Seharusnya hipertensi harus segera ditangani dengan obat. Ada 3 cara sederhana yang bisa kamu lakukan untuk membantu menstabilkan tekanan darah. Pertama, kurangi makanan tinggi garam dan lemak yang bisa membebani pembuluh darah. Kedua, biasakan tubuh tetap aktif bergerak, minimal jalan kaki atau olahraga ringan setiap hari. Ketiga, cukup istirahat dan kelola stres agar jantung tidak bekerja terlalu keras. Kamu juga bisa membantu dari dalam dengan konsumsi herbal yang tepat, seperti Jamtens Phytobiotik dari sirih merah dan seledri yang difermentasi.